selamat sore Bapak Rudi. Ya, sore Mbak. Ya, saya Dewi, perawat yang akan menangani dan memberikan perawatan pada Bapak sore hari ini. Baik, sebelumnya keluhan Bapak batuk dan flu. Lalu bagaimana perasaan Bapak saat ini? Apakah ada keluhan lain? Pusing, masih pusing. Oke. Batuknya masih belum selesai. Oh iya, baik. Ada terasa panas atau demam? Tadi sih ya, Mbak. Baik, saya akan mengukur suhu tubuh Bapak untuk memastikan apakah batuk dan flu Bapak ini disertai dengan demam atau tidak. Apakah Bapak bersedia? Baik, permisi ya Pak. Sebentar. Permisi. Itu sebentar ya. Baik Bapak, kalau boleh tahu sudah berapa hari batuknya Pak? 2 hari yang lalu, Mbak. Oh, iya. Batuknya apakah kering atau disertai dengan dahak? Kering aja sih, Mbak. Oh, iya. Apakah batuk Bapak mengganggu tidur atau sesak saat tidur? Lumayan. Ya. Untuk sementara saya anjurkan untuk Bapak menghindari atau jangan makan makanan yang berminyak, minum minuman manis, dan kalau bisa jangan minum air yang dingin atau semacamnya Pak. Ya, untuk permisi Bapak. Baik, untuk suhu tubuh Bapak ada 38,2 derajat Celcius ya Pak. Hasilnya ini akan saya catat dan saya laporkan ke dokter terlebih dahulu agar Bapak mendapatkan resep obat yang tepat. Ya, sebelum saya tinggal, apakah ada keluhan lain Bapak? Tidak ada. Baik, jika tidak ada, terima kasih Bapak sudah bekerja sama. Semoga setelah mendapatkan obat, Bapak merasa lebih nyaman dan segera pulih untuk bisa melanjutkan aktivitas seperti biasanya. Kalau batuk bertambah parah atau terasa sesak, segera panggil saya ya Pak, saya akan datang. Dan terima kasih, saya tinggal dulu Pak. Selamat sore dan selamat beristirahat.